Dapat dako, maigot. It maigot yung masudlay. Alika mo ni. Dirty iton ka na. Yan. Maigot iya sudlay. Ayan. Galing naman ni Tito Mac. Oh, Bibi. Dead. Adi man maupay, Bibi. Pera ini. Pera ini, Mac. Palit gapin mo walit, Mac. Butante mo kwarta. Yan, pwede na yan. Bibi, ini nila, Bibi. Bubutante mo make up, okay? Okay, very good. Okay na? Ha, ina na tagaron. Agi, adi. Man. Tamagaron, nagbibiling pa. Pwede na niya make up, adi man. Yan. May brutangan coins. Mura itong brutangan coins, Bibi. Idaw. Hosay. Ay, ito, pang baby, ito, guti, ay. Yan, ganyan. May butang coins. Sige, tagpera man ito, be. 99. O, laban mo na yan. Ang liit, be. Maliit. Dapat mas malaki. Ito, oh. Ito maganda to, ah. Parang bagay sa akin to. Oh, wow. Hain. And for sini. Para si wari manini cover. It may cover. Ako, mama. Mano, may cover adi. Ito lati mo. May hulog ini. Initi mo. Ini? Sige. Ibutang nga bag ni mo. Kadidi dito mo basket. Hain. Dir ka man nag-school pa. Dire pa. Dira na pag nag-school ka na. Bili natin to kay Bibi Eli. Dire to na imo may gabi pang Bibi. Ito, alika didi. Kadi na kan tita kapot. Kita ini din. Ako dito maluwag ko. Bro, kita ini bro. Kayo. Nagkiss na iya. Man, sige kisa start na bubbles. Uy, hitang. Nahidayon. May polis. Okay na, oray na polis. Malingkot na. Adi pa, polis. Sorry pa. Nahid. Imbis na tising, adin NPE. Sige, paglagat kayo polis. Isos. Hay, natin mau stop doon na. Ito to kayo Tito Jake. May mawara yung Tito Jake. Oray na. Maglapos. Ganito. Maglapos si Tito Jake. Ayun na. Ayun na balay. Ato right. Ada right. Sering kung ma-stop na ha. Ato right. Main. May bridge na. Ayun na. Sige daw. Harayo pa. Wait, the baboy. May baboy. Good man ano. Baboy, good man. Baboy? Pero yan eh. Maruha mo na dito na. Paralitan nila at baboy. Ako na dito. Kuwaro chumini. Ato man. Ayun. Aman ini. Ato man. Dibi mo ito. Ito man ang green. Ito man ang green na nitab. Kain ba? Ato man na tagay. Natagay. Tagay. Yan, nagtatagay. Ni mama. Ato Ito man na. Diri natagay ko nung tiya mama. man. Kain man yung papa. Peso ko. Hubog. Diri ito mga upait nagdi-drink ha.
Ayun, kapag daring ka, pag dako na ikaw ha. Water lang po namin. Water lang. Oh, yung pag red horse. Amo Papa. nini. Amo nini dinit yung kulay. Aman ini. Ini. Ito na mo. Dito na Kain mo. man. Ato, aray. Ato pa Aray. bumbong. Ito, anay, anay. Itot doha, itot doha. Itot do kan tita ha. Kita na. Ha, ini Ato kasi man, nasa likod. nagwen. Ito man na green ko no. Ano man bilhin ko ba? Ay na. May nasa lipod pa kay may naagi na car. Ito dukan Tito Jake, dito marami Tito Jake ba yan? Ato man. Adto. Ato man na light. Ah, ito nga light. Ini. May light na nito ini. Amo ini. Light. Kinaman. Ini. Ini na. Stop Dito na. na mo. Dito na mo. Dili. Ato man. Ay, ini na may light. Ini na may isda. Amo ini. Ato man. Dito na light. Ay, ba? Ato man na kung tinda. Ah, kasi matinda. Ka. Ano ka? Iya, ito. So, simpapahubog man. Jesus. Man, ito nak. Mama! Bukas na ako ng basketball. Makain ng plato. Ay, wagang sarap. Aray ko. Dili na sikat ano. Makmaka. Yan na Yan sikat. Bini yun. Oh. May bago silang kanta. Ano ka, babe? Biniverse? Bubble. Bubble. Ano, bubbles? Asin daw natin man. 6 ba may doon si... Sumayaw, sumayaw sa 6 pa. Ibo mo mo. Ay, bom mo. Ay mo ni, kamarami ka. Sige na. Naano ka pag natugab? Si tapat. Dahikat ka. Very small man tayo mo bike. Naano ka? Thank you Lord. Take a ride. Nabusog ka? Ano ito? Astig. Ano to? Asa nga? Ala, astig. Ano astig? Hindi daw. Wait. Video. Para makita nila kung nasaan ka. Hi, ano ka na tita? Tita Marilo, hi. Hi, Tita Milo. Mag-thank you ka, Tita Marilo. Thank you Thank you, Tita Milo. for the gift. Friend Dave. Tita Sheila and Tito Mark. Sino Tita Sheila? Tito Sheila, thank you. Tito Mark. Tito Mark, thank you. Tito Marvin. Tito Marvin. Thank you. Ay, na Ate Summer. Oh my. Ano? What is that? What is that? What is that? Dito niya Ano pupunta. ito? Ano ito? My new. Hi, nanay tita. Hi, nanay Ate Summer. Ate Arya. Hi, Ate Aya. Sa mga. Abre, pero may mga pala sa... Darani at iya. Ano ni bibing? Ay mo bag? Bag Ano sulod? pigs. Tissue. Ano pa? Ano? Ano sulod? Limake? Make. Ano? Makeup. Makeup. Kita tayo mo lips. Ano? Hain tudlo kan tita. Ito man na muna ito. Amo na ito dito ano? Playground. Playground dito. Oh. Sige daw. Hain dapit. May da. Tudloy Tito Jake. Tudloy Tito Jake. Dito guys. Open. Magle-left si Tito Jake or magra-right? Right. Right. Ah. Magta-turn na. Magta-turn. Masulod nga di ikaw. Ano? Oo. Apa. Okay, very good. Tita. Kita dia pakpak. Mali pa ikaw. Muna ito. Amo na ito. Oh. Amo ito ha. Car. Hi, car. Wow. Ngain ka. Car. Ba kain ka? Playground. Wow. Anong gagawin mo sa playground? Slide. Slide. Wow. Pipicturan. Pipicturan ko ikaw. Okay na. Napapag-picturing niya bata.
Oh, sige daw, tutdo daw hitita ko na yung playground. Kung okay na, agi daw. Hindi mo kining nga yaya nga bata. Okay na yan. Doon sa taas. Ate, dito Ingbaw. Ato igbaw, wag daw kay sayo di ako nain. Sige, tutdoy tita, tutdo. Ah, sige, tutdoy tita. What is this? Saan? Stop. Marami ako nain banda tiya. Playground. Ganyan mo kaya, parang bit-bit tiya ko anday. Ano? Hain. Ito doy tita, ito doy tita yung banda. Hain. Where? Hain. O, dili kita usa. Ito usa kay close. Ani mo karuyag, dini. Kay close, baby. Oh, close. Oh, open man. O, dini ikaw. Amin yan tiya. Okay. Ano, tiya't nagpili day. Duduwa ngayon, inin. May dinhi, may daditi. O, didi kita't mas malaki. Dito na, alika na. Hi! Natala pa. Last two. Ay, hain na akong harmony. Pag-idog yung bayanak na yun. Sa ito diya. Play lang ikaw dyan, ha? Ito mag-isa lago nun niya. Oh. Wala pa siyang playmate. Maaga pa ata. Baby! Hi muna kan tita. Hi. Marge, M-A-R-J. Wari pa ikaw playmate, mag-usap pala ikaw dida. Okay lang? Oh, wala kang kaagaw, mag-isa ka pa lang eh. Nga, matakas ka, rin kamulay. Mata na ito, testing eh. Yes. Natabag kada pag. Oh. Opo. I can see you. Wow. Good job. Hi. You done? What will you say to tita? Oh, okay. Keep mo ito, baby, ha? Oy, para you can come back here. Kana, magkuko muna tayo kay makeup. Okay ka? Happy ka? Ano, ginut yung pawis. Ay, sa pawis. Buhok, buhok. Buhok, ayun sa. Wow. Hay, nani mo tissue. Hungry ka na? Hungry ka? Main ka. Ya, kita. Wow, kita. Wow. Away mo ito, mama? May sticker mo na tiya. Bagsi. Wala. May sticker. Nakaw na.
Mano ka natin Maria? Ay pagdamo abi kay mabugat di makalsa. Kain kaya na Harmony. Kain kaya na. Kana ini house baby. Kana ini house. Ng tita.